Abatheleka ama-comrade, atheleka ama-comrade, atheleka ama-comrade. Nguskente iCholotsho, iskente iCholotsho batheleka ama-comrade. Baza ngobuningi babo namhlanje ama-comrade lapha eSkente emganwini. Bathi phaphayizano, phaphayizano. Namhlanje kurongo kutsheka ibheju. Kutsheka ibheju namhlanje nalapha eCholotsho. Namhlanje kuseCholotsho ngokuseCholotsho. Izikolo zaseshwane. Izikolo zaseshwane sithi phaphayizano. Izikolo zaseshwane. Namhlanje mawungekho lapha wazi lutho ubona ngalutho. Baphethe nguye umphathisiphathamandla uMthombeni omele ukuba ngu-MP ekwena le ndawo yaseCholotsho South. Namhlanje madoda konakele sekutsheka ibheshu namhlanje lapha eCholotsho. Wazobona wena iCholotsho ithi phaphayizano, ithi phaphayi iCholotsho namhlanje bayeza ngoba ngene ngobuningi babo abantu. Namhlanje ngokunamhlanje izaphu yembusweni ayihambile iMTC, ihambile namhlanje izano ngendlela abantu abaphakame ngakhona kule ndawo yaseCholotsho. Namhlanje nakurongo madoda phaphayizano kutsheka ibheju.